Modeko kang nonton Dilema ya, rek ka. Dilema. Saketek pasan kabake Yunia. Oi. Tapi nan nomor Yunia lah diblokirnyo dek Gadang Sakato, itu mangkonyo basuruah Wini. Eh, dek, nan nomor Yunia lah diblokirnyo dek Gadang Sakato, dek disuruah Wini. Ya, tolong naiak Yunia. Ada yang suruah. Hop, mantan. Ada sesuatu. Oh, tadi mantan. Ya, tibo lo, tibo. Panjang lagu nan iko, tolong. Iyo, Uda Beni. Yo, Bang Hasbi, makasih. Yo, Da Ben. Tarimo kasih banyak. Sasa Balendang. Bang Izul, hari Minggu manembak kan? Oh, minta ya, apo tu yo? Sesuatu tu, ha, yang sesuatu yang dibawa dek pocong petang tu. Oke. Kak, Bapak Ibu. manembak, taruihlah ka Batu Balang, tu ka Kudo Putiah awak malamnyo bagurau. Papanjangkanlah lagi ko, ko tadi mamak pagurau agam dari Kuta Agam. Baa pulo kukuaknyo nan baju itam ko? Ah, tolong naiak ka sinan, Bu, baa pulo agak agiahnyo. Ada. Iya, pakai cadar, guys. Marilah, Bang Susno, Bang Alau, hari Minggu kito buka. Lanjut. Inyiak. Ah, tolong naiak nan baju putiah agak sinan, Bu, sabab baa itu, kalau adiak nan iko ko masalah kapalo ka kapalo sajo pantunnyo, yo. Ah, nan baju putiah, tolong sa. Masalah kapalo ka kapalo. Barikuik, kito lenongkan ka nan baremot, ko tadi Kanda Putra Piliang, baitu juo Kanda Buruang Alang jo kawan-kawan. Sampai bana lagi ko ka gunjiangnyo, nah, tapi lagi ka nan baremot, nah. Minta gaji yang nan baremot beda ya, Bang. Deh, guys. Caliak lirik lagi, guys.